Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, untuk teman-teman semuanya, ini saya mau makan. Nah, ini geprek buatan sendiri ya. Ini diaduk-aduk dulu biar lebih mantap, biar lebih nikmat, dan juga biar lebih manyus. Oke, untuk teman-teman, ini lihat. Nah, lihat. Sambel rek. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Langsung dulet-dulet saja, guys. Langsung dulet-dulet wae. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya langsung kemepior, meledos. Kulit. Kemepior. Langsung karo lomboknya, guys. Sorry porsinya idik mana nih. Agak kuat. Langsung dulet. Rasane poh. Nek awakmu ngerti jelas ngecat ngono kae, ora dibales mak di-red tok. Wah, kuwi pedese lah. Loro tenan, guys iki. Lombok 20. Pira? Mas prapat pokoknya lomboknya. Ayam memang sitok. Nemen. Rasanya ora kalah karo sing didol nangone ngono kae lho. Restoran-restoran. Wah. Meledos tenan iki. Sampai nangis ra kuat. Gak cuma pedas tapi gurih. Udah hampir habis ini, guys. Bener-bener pakai rawit. Dikerui, guys. An-nadhofatu minal iman. Kebersihan sebagian dari iman.
Hmm. Ini kira resiki guys. Tuh. Hmm. Hmm. Resiki ngene iki. Kenapa? Ben sing masak seneng. Tuh, Terakhir guys. Kesimpulannya, kalau makan pedas itu siap-siap kena nih congornya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, alhamdulillah makan sudah selesai. Doa alhamdulillah. Sakona wa jalana minal muslimin. Oke, jumpa lagi di makan berikutnya yang lebih seru, lebih menantang, dan juga lebih endul surendul makendul kendul.